Mba'éichapa péina jepiveguáicha ñamoñepyrũjeýma ko ñe'ẽ'asãi hérava Guarani ñane ñe'ẽ, Puhoe Sãso Radio Libre 1200 AM rupive. Oñe'ẽ peẽme David Galeano Olivera ha jepiveguáicha avei ha'ese peẽme ko tembiapo og̃uahẽha opavavetévape Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rupive ha heraitépe. Romog̃uahẽ ore maitei horyvéva opavavete ore rendúvape ko ñane retã tuichakue javeve ha umi ambue tetãmeguáme avei oĩ heta ñande rapicha ñanerendúva Argentina térã Brasil rupi ko'ág̃a pe internet ja'éva guaraníme ñanduti rupive ko ñe'ẽ'asãi og̃uahẽ mombyry. Oĩ heta angirũ omombe'úva jepi oréve ore renduha ha upéva rehe rovy'aiterei ha rombojo'ajo'a peẽme pe maitei horyvéva roipota kóva ko ára pehasa porãmbaite tapenderupyty umi mba'e iporã porãvéva, umi apytépe tesãi, mborayhu, vy'apavẽ, py'aguapy, teko porã. Son las 6 de la mañana 33 minutos, poteĩ aravo mbohapypa mbohapy aravo'i. Hoy es el sábado 30 de junio de 2018 y de esta manera estamos iniciando nuestro programa de cada sábado de 6:30 a 7:30 de la mañana, que se denomina Guaraní Ñane Ñe'ẽ. Es un emprendimiento del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, conjuntamente con los compañeros que trabajan en las distintas regionales del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Como siempre, agradecemos a nuestra compañera Claudia Inoue, quien es la responsable de poner nuestro programa al aire semanalmente. Del mismo modo a los directores de la radio, las personas del doctor Benjamín Fernández, la profesora Lisa Bogado, por facilitar este espacio para la promoción, la difusión y el fortalecimiento de la lengua guaraní. Les deseamos a todos una feliz jornada, que todos podamos gozar de buena salud, podamos pasar una jornada agradable y sobre todas las cosas que sea plena de realizaciones para nuestros oyentes. Romoñepyrũse ko tembiapo ko arapegua romombe'úvo peẽme umi mba'e ohasaramoitéva hína ha jepiveguáicha ñamoñepyrũvo ko ñane rembiapo akóinte ñanemandu'a jepi peteĩ térã mokõi mba'e ikatúva ñamomba'eguasuve pe arapokõindy ohasava'ekuépe. Siempre damos un espacio de recordación muy especial a uno o dos acontecimientos que en la semana que está finalizando llamaron la atención seguramente de los que nos dedicamos al guaraní, en general a la audiencia de Radio Libre, cuestiones que tienen que ver con, en nuestro caso, con la lengua, con la cultura, con la literatura, con el mundo cultural e intelectual. En ese sentido, queremos, al empezar nuestro programa, reiterar nuestras felicitaciones al querido amigo doctor Benjamín Fernández Bogado, quien en esta semana, el 28 pasado, recibió la más alta condecoración que otorga el Estado paraguayo a través de la Cámara de Diputados, que ese es el premio Comuneros. Entonces la Orden Nacional al Mérito Comuneros, esa es la denominación de la distinción. Y como también nosotros mencionábamos en algunos mensajes que pasamos a nuestros amigos del Ateneo, a los docentes, a los estudiantes, obviamente esa distinción resultó ser merecidísima por la extraordinaria labor que en el campo no solamente periodístico o educativo ha llevado adelante el doctor Benjamín Fernández Bogado, sino que un reconocimiento a su personalidad, a, como pocos, el doctor Benjamín Fernández Bogado se ha destacado por su gran capacidad intelectual, de la cual ha hecho gala no solamente en nuestro país, sino que en muchos países del mundo en grandes universidades y todos estamos seguros de que para nosotros por lo menos es un orgullo contar con una personalidad de la talla moral, intelectual, cultural del doctor Benjamín Fernández Bogado. Upévare ko águi ko guarani ñane ñe'ẽ guive rombojo'ajo'a chupe vy'apavẽ, rohecharamo hembiapo, hekove ha roipota akóinte omba'apo térã ikatuvéramo omba'apove ajépa hetave mba'e ojapove hag̃ua. Hetámango ojapo ág̃a tekotevẽ tapicha ha'eichagua oñemongu'e ha oiko chuguikuéra techapyrã. Techapyrã he'ise ejemplo. Ha upéicharamo mitã, mitãrusukuéra ikatu hag̃uáicha ojesareko avei ha oha'ã hembiapokue, oha'ã iñemoarandu, oha'ã ikatupyry. Pévango hína pe ñepyrũrãitépe rohechakuaaséva ha romog̃uahẽ upévare ore maitei ha ore vy'apavẽ mbo'ehára Benjamín Fernández Bogado-pe. Péva peteĩ. Ha ambuéva katu kuehe castellano-pe ja'e 29 de junio ojegueromandu'a mbo'ehára Pedro Moliniers Jiménez arareñói, el día del nacimiento de nuestro querido profesor Pedro Moliniers, una leyenda hoy en día para quienes lo conocimos y compartimos con él mucho tiempo de su vida. Siempre es una satisfacción recordarlo y sobre todas las cosas recordarlo de una manera significativa, positiva, en el ámbito de la cultura, más específicamente en el ámbito de la lengua guaraní. Ha'e ombo'e jepe heta hendápe ág̃a ore roikuaahague chupéngo pe Colegio Nacional de la Capital, ha'e pépe orembo'eva'ekue guarani. Poteĩ ary, 6 años roñemoaranduva'ekue guaraníme ha hendive mokõi mbo'ehára roguerekova'ekue, ág̃a hendive roimékuri irundy ary. 4 años de nuestra vida estudiantil la hemos compartido con él y lo hemos conocido, hemos trabajado con él estando en ese colegio. Hendive romoheñoiva'ekue pe Academia de Lengua y Cultura Guaraní, Colegio Nacional de la Capital pegua, ha péicha avei peteĩ kuatiahai, una revista hérava Avañe'ẽ. Y también nos tocó realizar actividades culturales como festivales, encuentros de poesía. Ha umi mba'e ndohasái tesaráipe, umi opyta mandu'arãme. Ha umi mba'e iporã porãve apytépe ha'e romohu'ãvo he'íkuri oréve ndaipóripa pende apytépe oñemoarandusevéva guaraníme. Oiméramo oĩ pende apytépe che poipytyvõta ikatu hag̃uáicha peho peñemoaranduve ha toiko pendehegui guarani ñe'ẽ mbo'ehára. Ha peichahápe che che py'ara'ãkuri pe mba'e he'iva'ekue ha añemboja ha ha'e chupe chéngo ambojoapyseve. Ha che rerahava'ekue Instituto de Lingüística Guaraní del Paraguáipe. Ha pépe peteĩ ary, upéramo mokõi ary, 2 años, ary he'ise año, mokõi ary reñemoaranduva'erãkuri oiko hag̃ua ndehegui mbo'ehára. Ha oréve rome'ẽhaguérehema poteĩ ary, 6 años, rome'ẽhaguérehe guarani, ohechakuaa hikuái oréve ha peteĩ aryvéntema roñemoarandúkuri oiko hag̃ua orehegui mbo'ehára. Ha oikóvo mbo'ehára orehegui avei ha'e jey Moliniers oremoirũ jey ikatu hag̃uáicha roike mbo'ehaokuérape ha rombo'e. Che ambue upéramo upe arýpe achejava'ekue aikékuri ko'ápe Fernando de la Mora-pe oĩ peteĩ mbo'ehao avei hérava Bernardino Caballero ha pépe añepyrũypy va'ekue ambo'e. Ha upégui rojogueraha hendie heta ambue henda rupi. Oĩva'ekue peteĩ aty ombyatýva mbo'eharakuéra guaranimeguápe. hérava Asociación de Profesores de Lengua Guaraní del Paraguay, ha upépe heta ary amba'apo jepe va'ekue hendive amoirũ chupe, che aikómi va'erã ipytyvõháraramo, péva he'ise castellano-pe secretario de la Asociación de Profesores de Lengua Guaraní. Ha roju roho heta henda rupi, rojapo va'ekue heta tembiapo oñondive ha che chemandu'a ha'e péicha ko'ápe jajapoháicha ñande peteĩ ñe'ẽ'asãi oguereko va'ekue avei peteĩ ñe'ẽ'asãi ko'ápe Fernando de la Mora-pe. Upéramo oñepyrũramoite pe FM Fernando de la Mora, namombyrýiva ko'águi ko Radio Libre oĩhágui. Ha rojúmi va'erã hendie ha pépe roñomoirũ jepi mbo'ehára Ángel Antonio Gini Jara ndive. Ha arateĩ ka'aru, ka'aru pytũ pyhare, domingo de tarde o tardecita noche, pépe oiko jepi pe ñe'ẽ'asãi. Ha heta puraheihára oñembojámi ha oiko jepi ñomongeta, oikove ñande reko jehechakuaa. Ha pépe ombojopyru hikuái pe tembiapópe, oñombojopyru mbo'ehára Pedro Molinier ha Ángel Antonio Gini Jara. Ha ambue mba'e chemandu'a jepi pe og̃uahẽ jave pe hi'aramboty, cumpleaños, ha'e ore renóime va'erã hógape. Ha pe ka'aru pytũgui sapy'ánte oreko'ẽmba hógape ha tuicha rovy'ámi va'erã hendie. Ha'éngo ha'eño voi ha ha'énte voi ojapo jepi tembi'u ha mba'e umía. Ha umi mba'e ojapo apytépe oĩ peteĩva ombohéra va'ekue caldo ava. Ha péa ha'e oñepyrũ ombopupu ñande ja'éva akóinte itikiri'i ja'éva riñón, corazón, chinchulino umíva ombyatypaite pépe ha ombopupu ha sapy'ánte pe pyharepyte rupi haku asy rehe onohẽ ha ho'ukámi va'erã oréve péa. Ore mbory'aipa sapy'ánte pe ára ro'y jave ore ry'aipa hógape ro'úvo pe caldo ava ojapómi va'ekue ha'e hógape. Ha péicha heta mba'e rohasa va'ekue oñondive ha hetaiterei mba'e ojapo va'ekue mbo'ehára Pedro Moliniers. Heta oñombohovake mburuvichakuérandi ojerurehápe tenda pa'ũ guarani oñemombareteve hag̃ua. Ha peteĩ jey che chemandu'a roho va'ekue Ministerio de Educación-pe ha peteĩ mburuvicha upepeguándi roike roñomongeta. Ha Moliniers osẽ he'i kuri pe mburuvichápe ndikatuichéne pe ñambo'eve pe guarani ha guarani reheve ñamoinge avei umi ñande reko rehegua, ñamoingeve purahéi, ñamoingeve ñe'ẽpoty. Ha péa he'ívo osẽ pe mburuvicha ministerio-gua oporandu chupe ha máva vaicha ndéve tekotevẽ ñamoinge térã jaikuaave. Ha osẽ Moliniers he'i chupe ha peteĩva Emiliano de Fernández he'i chupe. Ha péa he'ívo osẽ pe mburuvicha he'i Moliniers-pe ha ndépa reipota pe tekove ka'u oike ha oñembo'e hekovekue mitã'ikuérape. Ha upémarõ osẽ he'i chupe Moliniers rejavýngo ndaha'éingo péva nde remotenonde'arã ndéko ehechakuaarã hembiapokue. Ojekuaa nderehe ndetavyha he'i chupe. Ha upémarõ osẽ he'i chéve jajureiete ko'ápe jahajeýntena ko'águi ko'ã tekove tavy oĩ aja ko tekombo'e ndohomo'ãi momove he'i hague chéve. Ha upeichaite, péva hína mbo'ehára Pedro Moliniers ha hekovekue rehe ñañomongetáta heta jahasáta ko'ápe ñamombe'upa hag̃ua umi mba'e ojapo va'ekue pe guarani ñembo'e hasyve jave ramo guare. Ko'ág̃a hetaiterei mba'e ñande jaguereko ja'e porãséramo ndaha'evéima ku hasyetereíva pe tembiapo jajapóva guarani rayhupápe, ymave hasyeteve va'ekue ndaipóri va'ekue mba'eve, noñembo'éi, ndaipóri va'ekue léi guasúpe ha opa umi mba'e rehe heta oñorairõ va'ekue mbo'ehára Pedro Moliniers. Upévare ko tembiapo ko ñe'ẽ'asãi hérava guarani ñane ñe'ẽ guive jajapo hína peteĩ mandu'arã mbo'ehára Pedro Moliniers Jiménez rehe, kuehe hi'arambotýkuri. Ha jepiveguáicha ko'a guive romog̃uahẽ chupe peteĩ vy'apavẽ ha mamo oĩháme taipy'aguapy ha topytu'u tapiaite. Vy'apavẽ mbo'ehára Pedro Moliniers. Ñañepyrũvo ñane rembiapo ñahendúta upéicharamo peteĩ purahéi ha'éva hína Barcino Colí, pévape ñañepyrũ hag̃ua.